çekeceğimizi söylemiştik. Bugün o videoyu çekeceğiz. Öncelikle keman susturucusu ne derece etkili, sesi ne kadar kısar, kemana zarar verir mi, takıp çıkarırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu gibi soruların cevaplarını bulabileceksiniz. En önemlisi bu videoyu izledikten sonra keman sesinizin çalışırken %60-%70 oranında düşürebileceğinizi göreceksiniz. Bunlar nasıl yapılıyor? Bunları anlatacağım. Öncelikle öğrenme aşamasında zaten hani bir hayli kendinizle rahatsız olacağınız sesler çıkaracaksınız. Ki düşünün, siz bu hevesle, bu azimle çalışırken hiç kemanla ve müzikle alakası olmayan insanlar da sizi dinlemek zorunda kalıyor. Alt komşunuz olur, yan komşunuz olur, üstünüz olur. Gelip kapıya vurup işte ya biraz hani sus veya işte çalışma, yarın çalış, başka zaman çalış dediğinde hani bir şey oluyor, bir sıkıntı oluyor. Çalışmak istemiyorsunuz, hevesiniz kırılıyor. İşte ara vermek zorunda kalıyorsunuz vesaire vesaire. Bunlara hiç mal vermeden piyasada satılan belli başlı işinizi görecek şekilde keman susturucuları mevcut. Onlardan birkaçını anlatacağım. Benim kullandığımı da anlatacağım. Hangisinin daha verimli olduğunu söyledikten sonra piyasada muhtemelen 20 lira 25 lira arasında maksimum 30 liraya bir susturucu edinip rahat keman çalışabilirsiniz. İsterseniz gece 1'de çalışın, 12'de çalışın, 2'de çalışın. Kimseye rahatsız edeceğinizi düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar şu an yanımda olmadığı için gösteremeyeceğim ama anlatayım. Normal bildiğimiz çamaşır mandallarını alıp bir tanesini köprünüzün en altında, yani gövdeye yakın kısmına buradan kıstırıyorsunuz tellere değmeden, bir tane de karşılığında. Şimdi sesi ileten tek materyal köprü olduğu için, tellerden gövdeyi ileten köprü olduğu için köprüyü ne kadar kıstırırsanız, yani sıkarsanız ses o kadar az gidiyor aşağı. Çamaşır mandallarını bir hayli bir zamanda kullanmıştık. Şu an dediğim gibi hani çok fazla ihtiyaç olmuyor keman susturucuları çıktıktan sonra. Daha sonrasında birkaç kişiden duymuştum. Bu saç tokası, normal tel tokayı kıstırıyorlar ama o çok taktığınızda böyle dışa doğru yelpaze gibi açıldığından çok faydalı olacağını düşünmedim. Hatta denedim, faydalı da olmadı. Peki ben ne kullanıyorum, ne kullanmalısınız? Evet arkadaşlar, ben bu susturucuyu kullanıyorum. Şimdi bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar bunun cello için olanı da var, keman için olanı da var, kontrbas için olanı da var. Şimdi en verimli olanı bu. Arkadaşlar bunu nasıl kullanıyorum? Öncelikle şimdi şöyle, bu her tarafı eşit, yani takılmasının bir yönü falan yok. Alıyorum arkadaşlar bunu. Öncelikle şeyi göstereyim. Normalde kemanın sesi ne kadar çıkıyor onu göstereyim. Şimdi keman susturucusunu köprünün üzerinden köprüye geçiriyorum arkadaşlar. Zaten o yerini buluyor. Her araya bir tel gelecek şekilde. Taktıktan sonra birazcık bastırıyorum. Şimdi bastırırken böyle hani kıracak şekilde bastırmayın. Bastırdıktan sonra şöyle iyice köprüme oturttuğumu hissediyorum. Daha sonrasında köprüyü takmış oluyorum zaten. Susturucuyu. Bakın. Çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi bir hayli fark ediyor arkadaşlar. Yani ben susturucu taktıktan sonra gece 1'de de 2'de de evde keman çalışabiliyorum. Şimdi şeyi söyleyeyim, demir olanları da var arkadaşlar. O köprünüze zarar veriyor. Oysa ki bence demir yapılmamalıydı. Çünkü demirler takarken, yani çok da şahit oldum, köprünüzü zedeliyor kıstırayım diye ve sıkayım diye. O yüzden ben demirleri kullanmıyorum. Çok da kullanmanızı da tavsiye etmiyorum. Başka neler var? Demir olup iyi olanlar var. Bir de arkadaşlar bunun tam demir olanları var.
O da hani olabilir ama o da çok ağır olduğu için hani bir ergonomik yapısını biraz bozuyor diye düşünüyorum ben. En iyisi bu hafif plastik, e, böyle hem de ucuz, demir olanları yine pahalı. Bunun bir markası arkadaşlar yok diye biliyorum ama üstünde e, Valer diye bir şey yazıyor. Hani belki markası bu olabilir. Ben yine de şöyle göstereyim size. Susturucu olarak bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu her yerde var dediğim gibi. Yani şeylerde de, internet sitelerinde de var. Hani kargoyla falan alabilirsiniz siz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Faydalı şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Kaya Sanat Akademi YouTube kanalına abone olun. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Dediğim gibi kanalımızda neler var? Öğrenci performansları var. Nota öğretimi var. Solfej eğitimi var. Bunun gibi hangi susturucuyu kullanmalıyım, akort nasıl yapabilirim? Hani bunlarla ilgili faydalı videolar var. Dediğim gibi Kaya Sanat Akademi YouTube kanalına abone olun, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.